بسم الله الرحمن الرحيم. Kikenn ki finn soumet avek Allah subhanahu wa ta'ala. Le mizilman, le mizilman, se kikenn ki finn soumet avek Allah subhanahu wa ta'ala, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Din Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam, se enn din ki tre sinp. Sa din la, li baz lor drwa. Sa din la, li baz lor drwa. Drwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Drwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, se ke nou ador Allah, nou pa asosie nanye avek Allah subhanahu wa ta'ala. Drwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, drwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, se ke nou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer an Islam e ser an Islam, din Allah, kouma nou dir, li baz lor drwa. Samem le fondamantal dan Lislam. Sel relizion ki met lanfaz lor drwa. Drwa pou Allah an premie, ki vedir drwa pou Allah? Allah so drwa, se ke nou ador li tousel, nou pa fer asosie avek li. Nou pa met asosie avek Allah. Nou napa fer shirk avek Allah. Nou napa ador enn lot apar Allah. Nou rekonet Allah kom nou kreater, kom selwi ki merit ladorasion e selwi ki tou faver vinn depi so par. Kan nou adrese, nou adres avek Allah subhanahu wa ta'ala direkteman. Nou napa ador dimoun mor, nou napa ador stati, nou napa ador personn, nou ador zis Allahu Rabbul Alamin. Drwa pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah. Parey kouma avan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ena de santenn, sinon de milie mesaze, depi Nouh alayhi salam, Noe, ziska dernie avan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki nou apel li, ki dimoun apel li Zezi, ki an arab nou apel li Isa alayhi salam, Moiz, Abraham, Ibrahim alayhi salam, tousala se bann profet ki ena bann drwa. Drwa vizavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li nou profet ki finn et anvwaye ver sa pep, se ke sa bann profet, nou dwa zot lobeisans. Sa bann profet, frer an Islam e ser an Islam, nou dwa zot lobeisans. Inshallah, lapli pou pase, pa gagn traka, frer. Allah subhanahu wa ta'ala, so faver lor nou. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer lapli pase. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so drwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so drwa, se ke nou obeir li. Me osi, nou ena drwa insan. Nou ena drwa bann insan. Drwa mizilman, se ke nou viv avek li, avek so bann drwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou. Premie drwa antan ki enn frer. Zot soufrans, se nou soufrans. Zot difikilte, se nou difikilte. Nou enn sel ummat, nou enn sel kominote. Al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan. Bann krwayan, zot parey kouma enn batiman, yashuddu ba'duhum ba'da. Sakenn konsolid so frer. Sa so drwa lor mwa, mo drwa lor li. Kan li malad, mo rann li vizit. Kan li mor, mo al so lanterman. Kan li dan difikilte, mo ed li. Kan li soufer, mo osi, mo pran par dan so soufrans. Sa se so drwa. Kan li dan legarman, mo al rapel li alord. Kan li bizin enn konsey, mo konsey li. Sa se so drwa antan ki enn mizilman. Drwa antan ki enn non-mizilman, li fondamantal dan din Allah subhanahu wa ta'ala. A tel pwin ki li inportan, drwa enn non-mizilman, ki malerezman azordi dimoun pe servi sa pou manipil dimoun. Parski zot pa konn dan Lislam ki ena enn kiksoz ki apel drwa enn non-mizilman. Ekout parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Man qatala mu'ahadan lam yasham raihatal jannah. Selwi ki finn touy enn non-mizilman ki sou proteksion, ki pa an ger ar nou, nou pena lager, li sou proteksion, li pa pou santi parfin paradi. Sa se drwa enn non-mizilman lor enn mizilman. So drwa se ki nou azir bien ar li. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Allah zame inn anpes nou konsernan bann non-mizilman ki pa pe lager ar nou, pa pe fer nou ditor. An tabarruhum, azir bien anver zot. Wa tuqsitu ilayhim, e fer zistis anver zot. Sa se drwa bann non-mizilman. Drwa vizavi bann zanimo. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sit nou de lexanp. Enn lexanp, enn dimoun ki inn al dan lanfer. Kifer li finn al dan lanfer, frer an Islam, se ke li pa'nn donn enn sat manze. Li'nn atas li, ni li'nn donn li manze, ni linn les li al rod so nouritir par limem. Allah subhanahu wa ta'ala finn ankoler parski linn kokin drwa de sa zanimo, de sa sat. Allah subhanahu wa ta'ala inn met li dan lanfer. Alor ke enn prostitie, li fek vinn fini vann so lekor. Li pe retourne, linn met so botinn, linn abiy li dan fason ki enn prostitie abiye alepok. Li trouv enn lisien sitan pe swaf, pe aswafe, e dan later imid, li pe poz so lalang lor sa later la, an esperan ki li gagn kiksoz a bwar. Sa prostitie la finn trouv sa lisien. Linn tir so botinn, linn atas li, apre linn tir delo dan pwi. Li finn met devan lisien la pou lisien la bwar, pou li pas so laswaf. Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek laksion de sa prostitie, finn met li dan paradi. Kifer? Parski li finn donn drwa sa lisien la pou viv, drwa a lavi. Mem enn lisien ena drwa a lavi. Mem enn sat ena drwa a lavi. Mem enn non-mizilman ena drwa a lavi. Mem enn kretien, mem enn mizilman, mem ninport ena drwa a lavi, osi lontan ki nou pe viv dan limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou viv. Kifer li inportan, frer an Islam, pou nou konn nou relizion, parski ena de ras nou bizin fer atansion. Ena de ras ki nou bizin fer atansion. Ras nimero 1 ki apel politisien. Politisien, se enn dimoun an zeneral. Nou pa ve dir tou, pa ve dir tou politisien koumsa. Me ras politisien an zeneral, se enn ras ki pre, mem si li bizin fer enn larivier disan koule, pou demin li gagn sertin lavantaz, li dispoze pou fer li. Parski linn kiltive koumsa li. Enn politisien an zeneral, li konn li so lavantaz an premie. Enn politisien, li konn li so benefis an premie. So rev, li zis enn rev egois pou li, li trouv zis li dan lemond ki anvi. Li trouv li lor enn tronn, li pa trouv personn apar li, sa le politisien. Deziem ras ki nou bizin pran boukou prekosion, se bann sef relizie. Pa tou sef relizie ki koumsa. Me fer atansion bann sef relizie, pe inport ki relizion. Parski sa de la, se de ingredian kan zwenn ansam, li fer explozion. Se de ingredian explozif kan zot zwenn ansam. Kan politisien koronp le sef relizie, oubien kan le sef relizie li koronp le politisien, pena nanye exsepte destriksion lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Fer atansion, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz le de dan Koran. Bann ki ena lotorite, ki inn abiz lotorite kom Faraon. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn ki kantite dezord Faraon finn fer atraver so lotorite. E Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan bann sef relizie parmi bann Zwif, kouma zot finn manipil larelizion pou sertin lavantaz, kouma zot finn fer disan koule, kouma zot finn fer dezord lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Aujourd'hui, l'histoire se répète. Listwar pe revini. Kan sa de la rezwenn ansam, nou bizin gagn traka pou nou. Atraver lemond, ou trouv bann tandans, deryer sa bann tandans, ena le de. Ou trouv zordi, ou trouv dan Lamerik pe koz white supremacist. White supremacist, se enn mouvman ki avek benediksion sertin bann sef relizie. Dayer, bann Zwif, zot krwar ki zot siprem. Bann Zwif, zot krwar zot siprem. Pa selman enn kategori dimoun ki krwar sa, ena boukou dimoun li krwar li siperyer. Mizilman la osi parey. Li viv dan malprop, li krwar li siperyer. Ena sa dan nou sa. Nou santi nou siperyer. White supremacist manipile par bann politisien, seli ki ekout informasion, li trouve, e osi deryer zot ena bann relizie perver. Dan Lamerik, nou gagn dan Lerop lextrem drwat, nou gagn dan Lenn BJP, e nou gagn dan Lislam Al-Qaida avek Leta Islamik. Ki diferans ena ant sa bann mouvman? Diferans ant sa bann mouvman, se selman par nom. Ki li swa Leta Islamik, ki li swa Al-Qaida, ki li swa white supremacist, ki li swa lextrem drwat, ki li swa neonazi, ki li swa BJP, ki li swa Shiv Sena, ki li swa ninport ki bann tandans, diferans selman dan nom, me lide lamem, se ke zot pronn laenn e destriksion lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Tou sa bann mouvman ena enn kiksoz an komin, se ke zot pronn laenn e destriksion lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Enn ti pogne dimoun. Zordi nou ariv 8 miliar dimoun ki pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Le mizilman pre pou tous 2 miliar. Nou ena 6 miliar amanat dan nou likou pou propaz din Allah, pou propaz le mesaz de Lislam. Me selman Allah so prinsip, kan ena lebien, ena lemal. Nou, nou konfronte vizavi sa bann dimoun ki zot se sem lazizani, sem ladezord, sem koripsion, sem krim, sem fer disan fane lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Eski nou, lamas silansiez? Lamas se nou. Lamas se pa white supremacist. Lamas se pa prezidan Lamerik. Lamas se pa lextrem drwat neonazi. Lamas se pa Modi, prezidan Lenn. Lamas se pa sa bann koripter ki pe dir zot kalif de Lislam. Lamas se sa mas ki zordi nou pe reyni zordi, sertenn dimoun pe pran desizion pou diviz let imin. Sertenn dimoun pe pran desizion pou sem laenn ant kominote. Sertenn dimoun pe servi lemedia pou sem laenn e lennmite ant dimoun. Kot zot reste, nou res dan enn landrwa ki ena miltirasial, enn landrwa miltirasial. Kan sa bann la pou sem laenn dan leker dimoun, zot pa la, zot, kan demin pou ena lekonsekans, pou ena enn konsekans iremediab, zot pa pou la, zot. Zot pou dan zot comfort zone e pou get e pou fer kalkil. Parski ena bann kalkil ki fer deryer, ekonomik, sosial, politik, ki demin nou pey lepo kase. Si nou kontign krwar dan mesaz bann dezorder lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Le mesaz ki nou bizin krwar, frer an Islam e ser an Islam, le mesaz damour ki Allah finn mete dan Koran, le mesaz de zistis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne dan so lansegnman hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zame Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer linzistis mem vizavi enn non-mizilman. A tel pwin ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li an konfli avek bann Yahoud, avek bann Zwif dan Madina. Bann Zwif gagn problem. Bann Zwif gagn difikilte pou fer zistis. Kisannla vinn ziz pou bann Zwif? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski li ti enn dimoun zis. Li ti enn dimoun ki ti kone laverite, li pa get kouler. Laverite, lazistis, li pa get kouler, li pa get laz. Li napa get nom, li napa get relizion. Lazistis, se lazistis. Frer an Islam e ser an Islam, nou pe viv dan enn pei miltirasial. Nou pe viv tou sa zour la, nou'nn viv. Nou'nn kapav pratik nou relizion. Nou'nn kapav pratik nou sink fwa salat par zour. Nou'nn kapav fer nou Eid pandan dezane. Nou'nn kapav, nou bann ser inn kapav met zot zilbab. Nou bann ser inn kapav travay an sekirite, al rod rizk, bann madam ki pena misie, bann madam ki bizin siport zot misie, bann zanfan, zot tou an sekirite par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sak relizion pe kapav viv, pe kapav evolie. E Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou faver Allah, ki nou ankor kapav pas lemesaz avek nou bann sitwayin, nou bann vwazin, nou bann vwazinn non-mizilman, ki li swa enn kretien, ki li swa enn indou, nou ankor pe kapav pas sa mesaz de pe ki reprezant din Allah subhanahu wa ta'ala. E konbien finn retourn ver larelizion? Par ki zafer? Par sab? Personn pa'nn retourn ver relizion par sab. Personn pa'nn retourn ver relizion dan okenn fason exsepte enn parol. Bay, misie, eski ou anvi ekout enn mesaz de Lislam? E sa mesaz la finn desann dan so leker, li finn dir, "Ashhadu an la ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." 1.8 miliar a 2 miliar. Ladan 90%, 95% finn rantre non pa par dawa, ni par sab, ni par dawa. Laplipar dan sa 2 miliar finn rant dan Lislam par zis li'nn get mousalman la so fason azir. Li'nn get sa mizilman la so fason azir. Li'nn gete kouma li deal avek larzan. Li'nn gete kouma li fer zistis. Li'nn gete kouma so reaksion ete, so konportman ete. Swa, frer an Islam, nou ekout saki Allah pe dir, nou ekout saki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, oubien nou rant dan piez de sa bann politisien e de sa bann sef koronpi o non de larelizion. Zot finn koronpi, zot pe rod koronp nou. Alor nou, nou pran nou prekosion. Nou pa les nou intimide. Nou pa les nou intimide. Si sertenn dimoun aksepte vinn viktim de sa bann koripter, me nou, nou pa les nou intimide. Nou ena Allah avek nou. Lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Tank nou viv dan lobeisans, pena 1 gram ditor pou ariv nou par lord Allah. Allah subhanahu wa ta'ala so promes, toultan li pou defann nou. Toultan li pou siport laverite. Toultan li pou siport le krwayan. Si nou anvi gagn proteksion avek Allah, dan sa lepok kot laenn pe prevalwar, kot laenn e lennmite, samem le mo di zour, samem moto de tou bann politisien ek sertin bann sef relizie koronpi, tet brile. Alor nou, si nou obeir Allah apre Ramadan, nou pratik nou din, nou fer nou sink fwa salat, nou pa les nou gagn anbete, nou pa les lemosion trap nou, nou pa les santiman trap nou, nou viv, nou rezonn avek nou lespri, e dapre Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah pou asir nou sekirite. Nou pa bizin personn pou protez nou, non. Allah subhanahu wa ta'ala le protekter siprem. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li inir leker. Li, li pran sarz bann mizilman e li kapav a tou moman sanksionn bann koripter. Konbien koripter ankor exist lor later? Konbien finn ena? Bann koripter kouma Faraon, kouma Karoun, kouma Haman, kouma Hitler, kouma tou bann koripter ki vini. Zordi kot zot? Tou inn ale. Nou tou bizin ale. Me mizilman ankor lamem. Mizilman ankor lamem. Konbien konplo inn fer atraver lemond? Dan Myanmar, mizilman ankor lamem, mizilman ankor lamem. Dan Pakistan, mizilman ankor lamem, mizilman ankor lamem. Dan Lenn, 200 milion mizilman, ankor lamem, ankor lamem. Mem ki ou pou dir, mem ki video ou pou sirkile, oubien dimoun pou sirkil lor ou pou sertin lavantaz. Mo pa ti la, mwa. Kan sertin bann video inn et filme e pe met sarz lor lakominote, ki koumkwa lakominote, dan so din, dan so relizion, li pronn honor killing. Vedir par loner, mo tifi inn fer dezoner, inn al kont enn garson dan kwin sime, mo bizin sot so likou. Swa ki sa dimoun, li napa konn so relizion, li napa konn relizion, swa li form parti dan sa bann koripter ki pe anvi trouv disan fane pou li, li zwir lor disan bann inosan. Parski dan Lislam napa exist ki enn dimoun li touy enn dimoun pou nanye. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn verse, enn soura, konsernan bann Arab ki ti pe anter zot zanfan vivan par dezoner. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." Kan selwi ki finn mor, sa tifi ki inn anter li vivan, par dezoner ki so paran inn gagne parski li ti anvi gagn garson. Allah pe dir, "وإذا الموءودة سئلت." Le jour de la résurrection, Allah pou apel sa tifi. Be kifer inn touy twa? Kifer inn touy twa? Ki pese to'nn fer? Ki nou pou al reponn avek Allah subhanahu wa ta'ala? Dan Lislam, napena honor killing. Napena mem touy pou nanye. Enn zanimo ou napa gagn drwa touy pou nanye, ou pe koz insan. Enn pie ou napa gagn drwa rase pou nanye. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koz pie, nou pe koz insan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma finn donn linportans lanatir, li dir kan si arive lafin dimond, later pe koumans tranble, ena enn boutir dan to lame, plant li avan to mor. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe donn lanfaz, pe met lanfaz dan enn boutir, aster ou vinn dir mwa dan Lislam ena honor killing, alor ke honor killing, li pena okenn relasion ek relizion sa, kiltirel. Bann Indien ena honor killing. Bann Indou fer honor killing. Bann mizilman fer honor killing. Bann lezot relizion fer honor killing. Kifer? Parski sa li vinn depi kapris dimoun. Pena nanye a fer ek relizion. E probableman pena okenn relizion ki ansegn honor killing. Me kan nou rod fer amalgam pou sertin lavantaz personel, e demin, nou ena le toupe pou al ver sa bann politisien pou al donn zot enn sipor, pou zot revini, pou zot nwir a nou sitiasion, ki li swa selwi ki finn fer sa video, e pli pir selwi ki finn propaz sa video. Pli pir, so lintansion doub fwa koripter, doub fwa malprop. Kan enn finn fer sa, to fann sa pou ki lavantaz? Si twa to enn mizilman, to fann enn video parey, me ki to pe panse twa, savedir mizilman la, ena zis mizilman dan Plaine Verte, ena zis mizilman dan Vale Pito, to pa pans to bann frer, to bann ser, ki dan bann kwin, ki dan 1000 lakaz, ena sink lakaz mousalman, to bliye. Parey koumsa mem, ena boukou bann, pa selman dan la kominote mizilman, dan plizier kominote pe fabrik bann video pe avoy dan Lenn. Me Lenn ki problem ar mwa? Kot mo problem ar Lenn? Mo pa enn Indien mwa. Mo napa Indien mwa, mo enn Morisien mwa. Ki nou pe rod fer deryer la? Nou pe zwe avek enn kiksoz ki nou pa pou ena kontrol. 2 miliar mousalman atraver lemond. 800, 700 milion indou dan Lenn. Ki nou pe anvi? Lager mondial lor relizion? Depi lanwit de tan ziska zordi, mousalman ankor la mem li. Pena okenn lafors ki kapav exterminn Islam. Pena okenn lafors. A sak fwa ki dimoun inn fer nou ditor, nou miltipliye. Selwi ki pe ekout media, li pe gagn fos informasion. Selwi ki finn viv e ki pe al dan bann landrwa ki pe dir ou mizilman an danze dan Lamerik, dan sak checkpoint, kan ou desann pou fer salat, ou trouv enn group dimoun pe fer salat. Kot sa bann dimoun la sorti? Sa se plan Allah subhanahu wa ta'ala. Ou rod konplot kont lakominote, lakominote miltipliye. Allah subhanahu wa ta'ala, wa makaru wa makar Allah. Ou fer konplo, Allah so konplo siperyer. Ou konplot pou exterminn lakominote, ou konplot pou touy enn de, Allah miltipliye sa 10 ki'nn mor la par santenn. Allah subhanahu wa ta'ala, li ouver laport pou lezot kominote rant dan din. Allah ouver lapwatrinn de bann dimoun. Konbien ou'nn tande, lennmi d'Allah, Allah ouver so lapwatrinn kom faver, fer li dir la ilaha illallah? Konbien ou'nn tande dirizan eropeen ki pe amenn lalit kont Koran, ena pe desir Koran, alafin Allah dir atann, mo montre mo kapasite, tomem aksepte din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa pou kapav terminn mizilman lor later, parski later pou Allah. Later pou Allah. Nou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Tou sa zefor, li parey kouma dir enn kout sab dan delo. Li pa fer okenn lefe sa. Me selman nou, nou bizin et vizilan. Nou bizin tre vizilan. Nou napa reazir. Nou napa reazir lor bann provokasion. Gard ou latet lor ou zepol. Gard ou latet lor ou zepol. Pratik ou din. Rezonn avek ou lespri. Demann bann dimoun ki ena konesans avan ou reazir. Napa demann bann ti rakay. Napa demann bann ti zenes ki pe pratik Lislam, pe rod vinn sef. Ena enn ta zenes dan din, inn aprann 2 an, 3 an Larabi Saoudit, pe rod vinn kalif, pe rod vinn lider Islam. Fer atansion avek sa bann zenes, frer an Islam e ser an Islam. Pa vedir ki nou pe dir nou siperyer ki zot. Me selman, ena enn diferans ant de trwa ti rakay ki ena 22 an, 25 an, 3 an, zot inn aprann Larabi avek enn dimoun ki ena lexperyans. Frer an Islam, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala retourn nou ver so din. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer bann lezot kominote konn Islam. Al lir Koran, al lir lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa din la, sa din la, Allah finn desann pou bann kretien sa. Din Islam inn desann pou bann kretien, inn desann pou bann Zwif, inn desann pou bann Indou. Laport ouver. Allah subhanahu wa ta'ala so pardon li ankor la. Laport ouver. Pena monopol. Mo pa bizin vini, vinn bles ou, vinn batiz ou pou vinn mizilman. Ou dan ou lakaz. Alor ki ou enn kretien, ou enn Zwif, ou enn Yahoud, ou enn Nasara, ou enn Indou, oubien pe inport, ou dan ou lakaz. Ou koz avek Allah, ou dir, "Ashhadu an la ilaha illallah", mo temwagne ki pena okenn vre divinite exsepte Allah. "Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam", mo temwagne ki Muhammad, le dernie mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, ou finn vinn mizilman devan Allah subhanahu wa ta'ala. Napa ena pret pou vinn batiz ou, napa ena imam ki bizin batiz ou, se sa ou relasion avek Allah, se sa din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e nou swet zot enn bon Eid Mubarak, inshallah, Eid Saeed, taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal, ki Allah aksepte de nou e de zot bann bon aksion, e nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou retrouv nou, namaz Zohar, namaz Asar, namaz Maghrib, salatul Isha, dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. E nou pa bliye, nou fer enn ti remersiman pou sertin bann dimoun ki ed nou. La yashkurullah man la yashkurun nas. Li pa remersie Allah, seli ki pa remersie dimoun. Nou remersie an premie Kolez Islamik pandan dezane, ki Allah subhanahu wa ta'ala met barakat dan sa kolez. Nou kone difikilte. Nou konn difikilte kote ledikasion, kouma zelev pe diminie. Me nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa bann bon aksion, ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv sa lekol. E ki Allah amelior sa lekol so nivo. E ki Allah subhanahu wa ta'ala amelior li par rapor a so bann pratik islamik. E nou fer enn remersiman spesial pou lapolis, bann ki finn vinn la, finn ed dan, vedir disiplinn, finn protez bann motosiklet, finn vey lor bann motosiklet, bann loto ki la, e zot finn reste dan lapli, dan botan, dan freser, e enn remersiman lafors polisier, e enn remersiman touzour nou kamarad kot li, Sonorizasion. Enn remersiman pou li. Lane prosenn, inshallah, nou trouv li parmi nou. Lane avan, nou dir, Allah ki deside sa. Se pa nou ki deside. Me nou, nou ena a ker. Nou ena a ker ki demin, li dir, "Ashhadu an la ilaha illallah." Nou ena a ker. Nou anvi, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa desann dan so leker ki, inshallah, lane prosenn, li avek nou, inshallah, bi idhnillah azza wa jal. E, an pasan, nou pe fer enn kado nou ti frer Soufiane. Ti garson Soufiane, 30 zour, 8 rakat, 1 er tan, enn Koran dan so lame. Alor, li finn akote imam pou fer salat tarawih. Nou remersie li e nou dir li, inshallah, kontigne, e enn kado pou li. Alor, kot li, Soufiane? Ti Soufiane? Inshallah. Atrap to pot. Li la, li pe vini. E tou bann mousalli kontribie pandan lemwa de Ramadan, zakat, bann ed fi sabilillah, inn kontribie, inn siport masjid, inn siport tou bann dimoun, enn remersiman pou zot. Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans zot, inshallah. Salam alaikum. Jazakallah. E tou bann zenes. Yer mo pe koz avek bann Malek. Mo'nn fer boukou plas avan mo vinn la, la mo pe al lor 18 an khoutba. Me imamat 12 an. San okenn pas diber. Non, non, non. Vre, sa ki ena dan mo leker. Pe inport selwi ki regilie, selwi ki pa regilie, selwi ki mo trouv so figir enn fwa par an. Me selman ena enn kiksoz dan Vale de Pret. Ena enn kiksoz dan Vale de Pret, ena sinserite. Pena ipokrit. Tou kouma so figir ete, li koumsa mem. Alor, ena enn bon latmosfer, se pou sa ki tou dimoun ki rant dan Masjid Baitul Nour, zot dir ki fer bon pou reste la. Kan rant dan lakour la mem, ki fer? Parski pena nifaq, pena lipokrizi. Nou tou frer an Islam. Me mo ti pou kontan, nou ti pou kontan sa bann frer ki nou trouv li enn an, figir sourian, vinn zwenn nou toulezour. Petet sa mohabat kapav grandi, inshallah. Parey koumsa mem manm komite masjid, bann ansien e bann zenn, Bay Malek e konpagni, Bay Rasid, Bay Ahmad, Bay Ahmad trezorie, Bay Sidik e tou bann lezot frer ankor ki dan komite, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot long lavi, donn zot lasante, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot toultan trouv laverite e siport laverite, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot pou zot bann zefor ki zot pe fer. E osi, dernie ler, nou demann kontribision pou masjid. Masjid bizin ti kas. Alor, nou donn zot enn ti kas, inshallah. Kontribie pou lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat.